Majuli district aradok Luit Majuli Luit kabolu do longé loni lomkopé pédongé otíla dagla jolobidyut prokolpo lokké asém kulilígla singké dítak sokké lenporanné pumia sidé Luit kabolu Majuli lokké bojerungko Mising régam lokké aibit arígém guni arígém lumbuttomna ngolu kinnadung. Luit Majuli ansolik dokké Ubansiri ané dém, Luit ané dém, gétumnané motaurié kamala pumiasé bidala sémpé, Luit Majuli dokké Mising régam lokké aibit arígém guni arígém lumbutdag émna ngolu kinnadung. Dítak dítaklo sémpé Luit Majuli sokké turraduné Mising régam lokké guni arígém aibit arígém pumiasé bidala lumbut tídag émna agom ngolu kinnadung. Sé turraduné Mising régam kíríso ngasodde ídílo pínyen? Sé turraduné Mising régam kíríso ngasoddém pínmonam légangé Okom sorkar lokké Mukhyomontri Dr. Himanta Biswa Sarma bí Majuli bidhayok Bhuban Gam bím lomdanna sano tokké pati sukbopé motauri ako nirman biteka émna sokké régamé kumpalíkdung. Misingland Ao, our voice, our identity.